Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio, amasarangan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at timanan nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, adaanan nyo ti pagsalitaan nga napauluan sakripisyo ti maysa nga ina. Babayan iti panangisurat ni Dalila. Story ni Dalila. Iti Renton, Washington, babagayam. Nga isugat maysa nga ina. Isumad lang ng isurat ti pagkasalitaan na. Paraanan niyo papagayam. Sagudahan nga ti surat. Dear Manong Nemi, indak man iya brasa tinabara kablaw ko karagiti pasurot ti Dear Manong Nemi. Dekas tamat tayo nagidagdingdingeg ka nagbuyboy eta. Na isang sangayan nga bulan ti Mayo kakapsat. Panagsasabong dagiti kay kayo kastamat nga da ito nga bulan tintayo panangrukbab. Panagrukbab kadagiti iingutin tayo nga ina. Sabi ko ma, tamarik na tayo ti parabor ti apo nga na Marso iti agnangayon. At tuy man, tinanong mo apakasalita ak, gayem ken kakapsat. Gagayem ken kakapsat. May saak nga ina, Manong Nemi, tinariknak akas may sa nga ina kita salaknibak. Kanagsakripisyo ak para kadagiti anak ko. Ore anya ti mapaspasamak. Ken ore anya pay no agkurangak iti traon no saan laki di dagiti anak ko. Wen, ore awang kanyak basta saan nga kurang ti para kadagiti anak ko. Numasapol ti anak ko, ti biyag ko, kit ited kupay. Kasta tiriknak, akas may sa nga ina. Ore sa anak amang mangan, basta mangan ti anak ko. Manong Nemi, addaman dati pagsasao ni Rudyard Kipling. Ako nana. God could not be everywhere, and therefore, He made mothers. Dito nga surusuro Manong Nemi kitpudno. Kasla extension ni Apo Diyos dagiti ina, amang salsalaknib kadagiti anak no kasapulan. Agsakripisyo no kasapulan. Taoray pa'y dagiti animal ket adda kapasidad da amang salaknib kadagiti anak da.
di mula bareng-barenganen, di kiti animal, nga kaan-anak manong nemi. Tadi nakantuket di sikbaban. Ado ti pangyarigan, nga sa mo nga bareng-barengan, di kiti kaanak na, di kiti kaan-anak na. Kasla kumatay upa, padasem, mamasudag, takitaam, siplagan na ka. Kabuta, nakasagana nga mga salaknib, kadagiti anak na. Talakit, takit mangungkop, kaan-anak nan nga uleg. Saan ka di ako nada nga tayo uleg, sa laka nakamat ka di kagatan mapadakam. Ngem di kita, agok ukop puno kaan-anak na nga uleg, at ayo ka pa'y kamatin na kan. Kanda dumapay manong nemi, abang ipanaknek nga ti ina kat talagang nakasagana nga matay ang mga salaknib iti anak na. Iti taon 1983 impas nga ko ti may ikatlong anak ko. Tada di dua. Kinapudno na gusto ko maidin ti dua para kada kami iti asawak. Ngem awang kas iti may ikatlo uno talo ko na da. Ti talo ka nga bilang kat very good. Talo nga bilang kat I love you kanun. 1, 2, 3. No, agbandar ka may sa 2, 3. Oen manong name 1983 di pas ngay ko ti may katlong anak ko agnight kami idi ay San Juan, La Union, iti laudan ti parte ti Ili. Magmagna manong name. Dito nga lugar ket nagnaganan da iti summer place. Napinta sa lugar ti San Juan manong. Oen, amok nga mong daytoy. At dapat kita pakasalitaan ng ibas-basam nga ti location na ket San Juan, La Union. Napintas nga lugar, asadeg ti baybay, na presko ti angin, ken na ulimek. No iti malem, manong nemi, masansan nga kami, imatangan ti lirenek ti init. Pambaram mintumeten nga sang kapamilya, ngagpagna ti ikit ti baybay. Manong nemi, nakalalagip, di kita dayta nga lugar. Agkibkibin kam tumeten iti asawak. Naragsak kami nga mang sipsipot kadagiti duwang anak mi nga kinamatan iti nalibnus nga kadaratan. Kadwa mi met dagiti talo nga aso mi. Ngano ibato mi dagiti ayam da ket mapanda pidutan sa dan tumetlang sag nga pidutan da sa dan to kagatan nga isubli ka na kami. Nakaragragsak kami. No dumteng ti weekends, pamarayam mi ti mapan na agpiknik iti aplaya. Adan to camping tent mi, sakam to mangiaplag iti kamen, apasarain kami pagiladan, kinilakay ko, nga mangbuybuya kadagiti anak mi. Wen manong. Kadagiti nga panawen ket nakamay mayat iti panagbiag mi. Maestra ak ijay maestra ak sa Don Mariano Marcos Memorial State University ijay sa Pilang, La Union. Nilakay manong nimi ti asawak ni Mr. ko ket may samot nga manager iti bangko sa jay San Fernando City, La Union. Manong nimi kasla perfecto digidi apanawen para iti pamilya mi. Di kotse, di katulong, napinta sa pagtaingan, kompleto kadagiti napipintas kalikamen, saan nga kurkurang ti kasapulan iti biyag. Respetado kami met iti nakaikapengan mi nga relihiyon. Awanen ti sapulak pa'y kadagiti nga panawen manong. Natalangen ken naurnos ti pamilya mi. Kasla awan. Wen, kasla man saan nga maungaw dagiti aragragsak ken kadito. Dagiti aragragsak kadagiti kanito kasla saan nga maungaw. Ngem ti biyag manong nemi ado dagiti pagsubok kuno panubok ano dadto makasla bagyo at umteng. Aman. Dagiti panubok ket kasla bagyo nga dumteng. Nga awang pulos ti kabailan tayo nga mga tipa. Oray pa no kasano ti taloggading ken kinalaing mo. Saan tayo nga mabarusngi ti pagayatan ni Apo ama nakabali namin. No dumteng ti panubok
kasla bagyo dumday. Kasla agsanaang ka nagpanaas da ito'y pusok nga umagibas ti lagip. Diyak pa'y kabaylanan nga lukyuben dagidi nga ladawan man. Dagidi na ornos nga album. Dagiti album nga nakailanadan, nakaipanan, nakaipampanan, nakaornusan, kadagidi ladawan nga nakaragragsak nga ladawan. Kasla diyak pa'y kabaylanan nga lukyuben tagagdara lagi di pusok nga manglagip. Ay manong nemi. Injakmat nga rod imbeling di kita nga album no di ket inornos ko ida nga inlakasa. Sa akin rekep. Ladawa na pakalaglagipak tinaragsak ka na palabas. Ken adamat di ket tinalidahi ken panagsagaba nga paset na. Manong nemi ka po man ti klase, ti prosesyon, uno profesyon, pagsapulan ti mister ko, adu nga lugar ti kami nagnanaidan. No may destino, iti sabali nga lugar, di kada, saan kamat nga makasaan. Dito man ti ka po na no apay nga nabaybayak, ti regular, apa nagpa-check up ko, iti doktor. Hindi karagagaik ti may katlong anak mi. Hidagnait kami sa Manila. Adamat kedi private doctor idi nga nangipan iti contraceptive device iti wangawangan ti matres ko. Mako na da ito'y manoneming IUD. Hoy, mangkontrol iti panagsikog. Kuna na kanyak idi manong nemi. Di kagdanak misis. Safe da ito'y nga kontraseptibo. Ngayon, di mo luluwan ti regular na panagpa-check up mo. Alawan, doktor. Kinunak mo. Ngayon, mapi kami nga, digyo pala kaya, timandaan na may katlong anak. Saan ko nga sinumbatan, manong? Manong naming ka po iti demands, ti trabaho, ken na profesyon, may sa nga manager ti bangko ti asawak, may sakmat nga maestra, naliwayak ti bagari doktor nga regular nga check-up. Idag balawak. May kadua bulan na yun, manong nemi. Nga saan nga simangpet ti sang ilik. Nia, ada na ipakat, iti ma-stress ko, nga mang-control ti panagsikog ko, nga api nga madeleyak. Nagsuspetsak nga masikugak, na panak nga rod nga dagos ti agda mga doktor ko manong nemi. In-examine na. Resulta. Manong nemi. Positive. Masikugak. Ay, doktor, kasano nga tangaroon ti implanted IUD iti unay ko, doktor? Pinagpili na, doktor. Mrs. anya ti kayat mo? Kayat mo ka di? Ngay regret ti sikong mo? Anya di kiti posible nga mapasamak, doktor. At na posibilidad na nga danto kapansanan na ti ubing. At danto di kiti banay na. Saan nga normal? Agbaling abnormal. Kat no ikatak man ti IUD, ada posibilidad na marekrik ti ubing. Sigurado na kita, doktor? Saan tayo nga sigurado? Sikatak decision. Paregreg, uno biyagam. Kahit no biyagam, masapul nga, nagasaganan kang umawat no niyan tuman ti resulta. Doktor, anak ko daytoy. May sak ngayon na. Isunti may katlong anak ko. Nabayagang nga nabalinak ngayon na. Diyak ipaidam. No kasunod panangipatag ko ket panagbalin ko ang ina ka nagiti imuno na nga duwang anak. Kumasapol nga. Kastamot taramida kiti may katlong anak ko. O sige. Sisaganak, doktor. No anyan tuman ti pagbalinan na. Sisaganak.
kinunak manong name kating peteng ko nga saan ko akayat aparagreg ti si Kugko. Naglabas nga ro dagiti bulan manong name kiti ti maysa nga parabangon riniing ko ti asawak. Kapatad damat bandlaw ko ti bagi. Sweetheart. Apay mo. Apay bimintak mo ti dalungkon. Tsak matapelan. Aglayasin na kinunak. Binilang ko ti bulan. May kanam sapay la bulan ita. Nataranta kami manong name kit interay nagngarod ti asawak iti kasgan ng hospital dito Lorma Hospital. Ijay pagdarawan laon yun manong. Then private doktor ko isot ti tinawagan da nga imay nga asikaso kanyak taam na ti medical history. Dumteng di doktor ko manong namigat ko na. Doktor, saan ko apulos nakita ti IUD idibintak ti water bag ko. Napanangatan ti impakad yu idi nga IUD. Teka, don't panic, misis. Di ka matanagan. Awanin iti matres mo. Kinuna ti doktor. Mabaling nga idi nagkubeta ka, natinag iti inuturo kat di mo napupuutan nga na-flash. Kanya? Wen manong nemi kastangarod unay ti sikal ti ubing awang pay talo nga oras rimwaren ti maladaga. Kaslag dardaras nga rumwar. Imna nga nayas nga ko manong nemi. Doktor, bis, normal ka di matlang ti kasasad ti anak ko? Normal ka di matlang, doktor? Physically, awang mati makitak nga abnormality na makitak misis. Ngayon masapol ng agtalin na agtalin pa lang ti ICU, agsibod ta, nakapsot ti barana. Marigatan nga umangas. 50-50 ti tiyansana ngagbiyak. Diyos ko, niyamat din. Abay ngamin nga naghanat ka rin muhar. Anong naimi, nadrupas-pesak iti luwak. Nagarubos di iti luwak. Kat namasan ti pungan ko. Awan ti sarday, ti sangit kan kararag ko. Papamasulik ti bagik. Gabo ti kaya, kinagagat ko nga tama nung naimi, gabo ti trabaho. Nabaybayag ti nagpa-check up. Nagkarkararagag. Diyos ko, agyaman ti sibibiyag kami nga gina. Ngam no anyaman ti kalikago mo, Apo. Iso ti matungpal. Hindi ka ba ilakon di bagna nga mapan ti ICU na bangko sinirip ti prematura maladaga ngayon pasngay ko. Kaslalain kadakkel ti bao manong nimi. Kasla kadakkelan ti bao. Ti kadakkel na. Kinuna ti doktor manong nimi nga 3.2 nga libras. Huwag manong. Kasta lang dadagsan na. Nagpapasit dagiti ramay kaya dagiti saksaka na. Nakakuretret. Naglabaga. Kaya kasla narasi dagiti kudil na. Kapit dagiti mata na. Nakanado nga tubo. Tinay-kakapit iti bagina. Kastamat ka nakakasulat ti oxygen iti akong na. Kinitak, ti panagtalo, ti barokong na. Kasla marigatan nga umagis. Nakakaasi ti anak ko manong nemi. Nakakakaasi.
Hindi ka nga manong name baga kanyak ti doktor. Mrs. Doktor, mabalim mo ti agawid. Nga magbati pa lang ni baby. Kinunat ti doktor manong name kalpasan ti talungal daw. Nagawid ak ngarod manong name kat nabati ti ubing ti ospital. May sa 2, 3 abulan tinapalabas edi ko na ti doktor. Mrs. Doktor, ininutek nga ipusing iti oxygen na. Ininutek nga ipusing ti oxygen na tabareng kabailan na ti umanges. Amay may sana. Amang kini, among tiket to, kitkitante ket at oxygen na lang, ti mangbibiyak kang kuha ng padasan tayo. Barbareng kabailan na. Naaramid nga ro da kasta ket kaasin na po Diyos manong nami nadanunan ti panangyawid min ti maladaga. Pinanaganan mi manong nami ti ubing ti anak ko iti Gerson. Kaslanagan ti Amerikano manong. Dayta man ti angaw ti asawak. Kaslanagan ti Amerikano, Gerson. Kaslan normal met, taawan ti makita mi kadagidi nga kanito nga kapansanan na. Kalpasan nga nayawid mi ni Gerson, naglusulos, metten ti asawak, iti na nga to a posisyon na banag, nga nasubok manong name iti kasasad mi nga pamilya. Kabilitan met nga nagikatak iti trabaho kas maestra, iti sa pilang La Union, nagidi pasamak manong name ka nagpaiso, nga nagpasaram mi ti panubok ti biyag. Kas na kuna kita damo manong name awanin ti sa pulam ti biyag mi, napintas nga balay, adong alikamen, di kotse, di katulong, agtrabaho ka mga agpadpada. At dapat talong aso mi, 2 nga anak. Ngem, kasla nagsuwek ba nung nemi? Kasla nagsuwek ti biyag mi. Manipod iti nga to, nagsuwek nga nagpababa. Nagawid ka mga rod iti ilimi nga batak nga di makkelan ti asawak. Bagkat mi ti pamilya mi agraman ti talo nga aso mi manong. Malagip ko lakit nga rod nga da aso mi idi nga talo laeng ti saka na. Agnagan iti talsa. Kaya't nasa wen, talo saka. Talsak. Dagidi profesyon mi manong nemi ket inuwalin min. Nagbalin kami nga trabahador. Nagbalin kami nga middleman iti tabako, aggatang kami iti tabako, karagit kataltalunan sa amin to kintusen, class A, class B, class C, santo reject ama ko na. Kasto yan, tinagtong pahala mi manong. Nagnegosyo kami ni tabako. Nabalkot met, dagitoy iti sagpi 50 kilos nga naikamada. Iti 10-wheeler nga bagon. Dahito manong name iti nagbalin nga negosyo mi ket seasonal. Seasonal laang. Maminsan di makataon. Ngem no maitama ka, iti kangina na manong name, no maitama ka, ti aggatang kinaglako iti dakkel. Apo kitakkel mo at mabagkat. Numabalkuten dagitoy ket i-deliver minto ni San Fernando La Union adu nga rigat nagpasarami manong. Ngem gabot ipinget mi ngagtrabaho nagbalay kami dito nga kanuwat. Nagagatang kami manong name iti maysa nga pampasero nga jeepney ket umanay la idin nga masapulan na nga ramaten mi. Iti inal daw apagbiag mi. Ket siyempre ti may katlong anak mi, naparaburang kami meten, iso da ito yung road ni Gerson. Manong nemi sakbay nga mananunan ti makatawan ni Gerson nadlaw ko dagiti matana kaslamat at tipusa. Nasileng.
ket no siripek imbag ket kawaw kasla awan nagyan ti uneg ti matana. Kanawidan nga agsursuro ko man nga magna ti maysa nga ubing sakbay nga madanunan na ti makatawen ngem sangko nakita dayta kini Jenson. Kastamot nga sa lang nga marayaw nga agsao kumamot iti dada ngunong papa dada sangit ket di manong naming ubing iti pa ipangpangig na lang kada kami nasangit namangit nga ubing kakaasi kami nga mangililili no sangit ket salat sangit latan nga sangit nga mangisalsala ken kuha na itirabi lakay intento pa check up ni Jenson api kaslado diferensya na ano diferensya na kiti matana sa maysa api awan interest ng agsikig agpaklib awan interest ng agray, agkatawa, agsao, apay. Napamingaro da impa-check up manong name di may isang ophthalmologist, espesyalista iti mata. Sinalay sa imi manong name iti medical history ni Jason. Premature baby doctor. 6.5 month old idi ngayanak 2.2 pounds talo nga bulan nga naka-oxygen tanakapsot ti barana idi may pasagayso na doktor dito distoryana ineksawan na nga rod barong nemi at daman detay naranyag nga kolor na nga ay ayam nga itiw-tiwitiw iti rupa ni Gerson sa nanto ipakanawan ipakanigid, ipangato, ipababa. Ngayon saan na pulos ng isurot ni Gerson ti matana manong. Awan ti kasla panang pangripiripam no makakita mo no saan. Idi sarang na ti basit nga penlight iti mata ni Gerson pulos nga diagkerem. Misis, saan nga makakita ti anak yo? Kanya, no premature ti may isang ubing at the posibilidad na saan nga fully developed ti mata. Ti mata na nang runa, ti makon ko ng retina. Kaya no, ma-expose ang mabayag, ti maladagat ti oxygen, kahit mabalin nga, maapektaran ang perdidig iti tissues ti mata na. Diyos ko. Kaya nga sa awan, doktor. Bulsek ti anak ko. Kaslo nagtupak ti langit kanyak manong naimi ti dayta ka nangik ko. Napalaos aladingit ko. Luwaken sa ibeklayang ti simngaw kanyak. Diyos ko. Anya nga ti basol ko. Anya nga ti basol ming ang gasawa at ikan na kami ti kastoy nga anak. Inal daw nga kargami ti anak mi nga sapay kuma. Uno inal daw nga inkarkararag mi ti anak mi nga sapay kuma tag normal tumatlaing. Nga makakita wan manong nimi. Nga makapagnan tumatlaing kan makakita. Ngayon saan nga nasungbatan di kita nga raraw mi kinapo Diyos. Naman pa nasa nga lakamen anos kandungo tinagpunan mi anang padakkel kini Gerson. Manon nimi. At dagiti bambanag ang mapasamak idibihag nga awan na pulos ti kabailan tayo. Dagiti pasamak idibihag ang maitulad iti tsunami anadawal nga pulos nga awan ti gaway tayo no madalapos na tayo dayta nga higante ken nangangato nga daluyon. Kasta manong nemi ti inyarig ko nga napasamak kada kami iti dayta nga kasasaad ni Gerson.
may sangat tsunami. Ket nung mas pasamak na kita nakaskas kang entayo mapasaraan kasla, ipagurup tayo nga dusa wanulunod, ngem manong nimi saan gayam. Saan nga may sa ti aldaw. Ada plano ti Apo karig ti tumunggal pinarsuana karaman ni Gerson. Apay kumangan ipasngay ni Gerson no awang plano ni Apo Diyos. Ada plano ni Apo Diyos para kay ni Gerson ken para kada kami manong nimi. Kaya di tagtawan ni Gerson iti pito. Imagine, 7 taon na manong. Di ba'y pulos imandang. Di ba'y pulos nagsao. Lakay. Ada surat ti US Embassy. Nga, mabalin tayong tagpa-interview ng pan states. At tuwing naging checklist. Kasta? Kasla sa noon Kasla man la. Hana? Di ko ada surat US Embassy nga mabalin tayong tagpa-interview ng pan states. At tuwing ni checklist ko Kasta yan. Manong name kasla. Saan nga maragsakan ti asawa. Ngayon kinunahan naman kaya wala kita rugyam nga roda na nga. Urnusan na kita papeles. Da kita bareng mapaagasan ni Gerson in G-States. Di ba iso trandam? Ipamudya Amerika tapos hindi nga maagasan. Manong name kaslang sinjan tinamnamak. Dito yung tigundaw mi nga mangipa-check up kaniya Gerson in G-States na bareng na makakita ken makapagdan tumitlaing kinunakit ipanhunot kumanong. Iri na ornos kon amin nga kasapulan ti US Embassy kinuna nila kay kaniya. Amom, narigat man ti bihag sa G-State bakit? Mano kayo nga kakapsat ang nagigantan nga mapan? Anana? Kaputan ng petisyonan ka. Kadaitan. Mapang kayon, di ba? Mano kayo nga kakapsat nga mapan? Nagbilang nga. Ni Tuning, Pasing, Diling, George, Peter, Sasha. Sus Maria Josep. Alakit agraman anak. Kat siguro, 25 aming nga tao. Anong namin tilayangan pamilya ket innem kamin. Kaso nung nga kadakkel ti balay, ti kapsat ko ken ti ipag ko nakunak nga papanam mi. Sut ng petition ka na kami. Umana kam nga ta amin idya balay da. Amok nga kas petitioner ada sungsungbatan da iti gobyerno amang tarabay kada kami ana petisyonan. Tapno saan kami ngagdepende ti gobyerno. Ket nakunak tinakem ko. If there's a will, there's a way. Bakit? Oreta nagasaganan amin nga papeles. Suhesyon ko. Agbati kami palaing ni Gerson. Amo man ti kasasad na. Awang pulos kabailan na. Mangan, agdigos, agkubeta, basa pulat nga dasaranay, keng kuana. Dakil talag ko keng ka. Nga kabailan tibang sapulit dagos ka na pindas ka trabaho. Sumarano kam to. Ana. Mabati kang pelang ka ni Gerson. Tapno saan nga kakaasin to sa diyan. Di tayo amo no. Natalagad ka sa sate o saan. Diba? Sumarano kam tumad lang. Maawatak unay timbaga ti asawak tapon nga narigat ti mang tarakan ti anak abulsek ken pilay. Ngem ka mo akamali da iti nga desisyon. Taado di saan nga ninamnama na pasamak mano. May sakit dawen ti embassy ket baro nga affidavit of support nga gapukan nga kas ina. Sige lang, alawin lang kayo. Alawin. Nagyaman na kiti panagtalik mo. Nadanunan nga rod, manong nemi dadi nga panagtayab mi, nga agpa-stage, naturad unay nga ina, ti mangibati ti anak, abulsek, ken paralisado mano.
Nga nagtalekak mo iti asawak man. Nga saan nga baybayan. Ken gapu ka iti oportunidad nga paggarup tayo nga nasa isya at abihag. Isuro tayo, ti panunot tayo nga agtured mano. Agbaling nga na tured. Nga mapan magigasang-gasat di sa bali nga pagilyan. Dahil ang sakripisyo, ti pa nagsisina ti pamilya. Ti asawa nga agsina nga bulaeng karagiti sirkumstansya iti panagbiag. Nadagsen ka na ladingit a panunutan mano. Naruam kayo nga agdadan na, kalpasan na, agsisina kayo, agiin na dayaw kayo. Ngam kas may sa nga ina, amang ibatpateg, iti pagsayatan ti pamilya na, pinaturid ko ti pakinakem ko, pinaturid ko ti bagi. Nakadano nga ro diti stage, iti tawen 1990, Pebrero, winter time, si maruno nagitalong anak ko iti bulan ti Mayo. Nga iti tawen da manong laming, bulan ti Mayo. Nga idi agtawen da laeng iti 16, 14, ken 6, karaman da pay laeng iti original nga affidavit of support. Nabati pa lang da Gerson ken ti asawa. Nakasara ka nga ro ti trabaho kiti may sang ospital, ti kang runaan iti puso. Ken panunot ko ket ni Gerson. Isulat tatadda manon nemi ti panunot ken puso. Tapno, mapacheck up kon to ditoy, numaalak. Bareng no ditoy, nga breakthrough manong nemi. Ti medisina na ang makaagas iti kasasad na. Nga rod pinilik ti ophthalmology department nga nagtrabahuan iti daytong ospital. Naawatak nga ophthalmic technician. Kalabasan ti subagbuan nga bulan, dimtengen ti sasarno ni Jenson kinilakay dito state akas nagtulagan mi. Idaadadan sa US Embassy tapno ma-interview kinuna di consular officer it English. You need to give a strong financial evidence to be able to support this child. You know, it takes about $100,000 a year to sustain care for this type of disability. Your wife's income is not enough to show you can take care of him financially. Manong nemi, negative. Imbaga adagos manong nemi, kadda ti embassy. Nga saan nga mabaling. Nag-report nga rod nga dagos ti asawak manong. Dalila. Madi in English ti consular officer ti visa ni Gerson. Ingkam to kano manin, makaedad kam to kano ti affidavit of support nga mga paneknek nga saan nga agdepende ti gobyerno ni Gerson. Kinunana. Hangko na umanay ti sweldo. Dakil kano ti masapo na ti kaskeng kuana. Narikat samit bakit? Manong nemi nalidahin na sa nga panunutin. Tasalat nga awatin ti US Embassy at affidavit of support nginted ko. Nagdadamok dito states manong nemi awan ti bukod ko nga lugan no dumteng ti snow kastaonay ti lamis na agriing at namasapa ta itulod ko ti maysa kadagiti anak ko iti bus stop. Adong adjustment ti aramiden tapno ti kasta ket adong adjustment ti aramiden tayo no maimporwak tayo iti gangganaet nga daga. Ngem nairuam tayo met gayam ngagbiag tap ngem naruam tayo met gayam agbayag. No agbayag tayo dito gangganaet nga pagilyan. Taore pa English ti medium of instruction iti Pilipinas dito US sa baling accent dagiti panakabalikas dagiti sao. Ken ti klima ket may supadi iti nakainakanta yung nga pagilyan ti lamiis no iti winter ket napalalunay. Dedi kasla perpekto nga biag mi awanen manong.
Idi, di katulong, di kotse, at da balay mi, at da negosyo mi, awanin ti kasta dito yung states. Kasla ti tayek, ti biyag, dito ti ba nagkunak ket agriing, mapa nagtrabaho, sangwam di ti bayadan, no agsweldo, kasta lata, kasta. Kaslasan nga agbalbaliw. Trabaho ko sweldo. Sa mo bayadan di ti bills, ti kaado nga bills. Naglabas na kiti tawen, manunemi na laday iti tibiyag ko, ngem ti makunak iti akanayon, no agsardengak ngagpanunot ka nagtrabaho, kasano ti pamilya, aglalo ka ni Gerson. Kaslad da mini depression ko, karigidi nga tiyempo manong. Makunak da itag sibod tawan na pulos ti ragsak ko, nga makipulapol iti siya sinuman. Diyak pa kayat tirumwar, no mabalbalin. Trabaho lang ti kayat ko mapapanan, makapasangit dagiti nga tiyempo manong. No at damanin surat ti embassy kinilakay, mapanaman ipan ni Gerson, iti embassy ng kaskas di nga dida kayat, nga i-release ti visa na. Namin upat nga daras nga napanda, ngem napaid manong. Kaslaam na awananin ti namnaman ti asawak, taagasam manong kadagiti nga tiyempo, abutan na ti sangapulo, agingat sa pulo kat may nga oras ti panagbiyahe manipod Ilocos agingat di Manila pagkatapos ma-turn down. Natulid pa manong name digiti tawen digiti a problema nga ipanggap kini Gerson iso tinang kisay iti panag sarsarita mi kinilakay. Nagbaling nga natamnay ti asawak, nagbaling nga limamis ti langin-langin mi. Dedi naragsak nga panakikinumusta mi iti telepono ket napukawen. Buhen manong nemi na upayen ti asawak. Dinan kalikaguman pa manong nemi nga makaumay da kini Gerson dito state. Dinanin kaskaso ti agsubli-subli ti embassy. Ket kas may nga ina jaklat na malipatan ni Gerson nagpetisyon nga road manong nemi. Nagrepetisyon nga road. Sagbahay nga nagtawan ni Gerson iti 21. Hindi dakailan dagiti anak ko nga naitugot ko dito state. May sa idin ti adda iti army. Duwamat tinagbalin nga negosyante. Nadaan da iti adult family home. Manong nemi napintasan ti masapsapulan da dagiti talungan nako. Narigat lang tamot manong nemi ti kabibiyag ko kadagiti nga tiyempo. Duwa nga trabaho kasla di pa'y umanay nga pang sustento kadagiti kasapulan tinaldaw. Ngem desidido tiriknak nga alaki ni Gerson dito sidong ko. Si papalubos ba ti amana oreno dedi langin-langin mi nga agasawa ket 5 misen. Dinan kayat ti sumurot. Sige, alam latat anak mo no kayat mo. Mabati ako nito. At damat gaya man sa bali nga pamilya naman. Nakagatangak ti balay, baiten ti tulong dagiti kakabsat ko, de di balay nga di makkel ti balor na kalpasan lang ti talo nga tawen. At balay ko to yan. Sa may sa pa idi katangak, at kung kunada nga gift of equality. Wano gift of equity. Inaramot ko na ito nga equity manong nemi ket na nakaala ak tidakkel nga katad. Inaramot ko na ito nga katad nga nang gastos iti panagawid ko. Tapno maidatag ko ni Gerson iti interview nga siyak nga inana ti bangkuyog kang kuwana. Manong nemi malasin da ni Gerson. Isumanen kasla ko nada tinagam da. Dedi consular officer iti US Embassy ket ubing pahay kas lalaeng agtawan ti 30. Kasla na asi iti panagkunat. Idi makita na ni Gerson kinuna na kanyak iti English. Do you have a medical benefit in the US? Yes sir, I have. Agtrabaho kidin manong name iti may sakandakkel nga hospital nga nasiyat ti benepisyo na. Impakidak ti pakamanag na. Do you have the means to take care of your son?
His disability requires a 24/7 assistance. Insungmat ko mano. Sir, the whole family, my sons and my daughter, including my siblings, are willing to help, sir. How? My 2 children have adult family homes and they are willing to help. Manong nemi, natured ti pakinakam ko manong. Nganak ko na, urisang ko nakasarita ida, tigitanak ko. Kinunana, very well then. Make a schedule signed and approved by your 2 children and submit it to me as soon as possible. I also need their social security numbers. Yeah. I also need their social security numbers and driver's license. Manang ni kasla emission ni namnama kanya. Nagsapulak nga rin ti computer shop dito Manila tapno makasaritak na kita nagkubairan ti email. Nagkaramit kami ti detalyadong schedule iti panangaywan manon nemi. Kat daytan. Iti 2008 manong nemi iti tanaisangpet ko ni Gerson dito Seattle, Washington. Dahil iti Jack balipatan ako na kuna di stewardess iti Japan Airlines nga nagluganan mi. Manong nemi. Iti kita handa ti anak ko. When? Hey, he's an angel on earth. Anghel ko na, anghel kano ni Gerson dito'y daga. Agpeso. Ni Gerson kat may sang anghel dito rabaw ti daga, di napulos ammo ti agpanunot iti dakas. Saan napulos ammo ti agbasol na dalos ti puso ken espiritu na. Saan nga makapagsao? Saan nga makakita? Saan nga makapanunot ti dakes? Iso nga anghel nga awan ng basol manong nemi. Idi sumangpet ni Gerson puno ti adult family homes dagiti anak ko. Awan ti lugar ni Gerson sa anak pa nga retirado kadagidi nga panawen. Diyos ko na ko nagtinibagik. Kasano nga ro nga nga maiwanak ni Gerson ket agmalmalay magtatrabaho. Saan tapay may kadwa nga trabaho. E di yung tatawan di bakante. E di family. Adult family homes di kita anak ko. Manong namin tsak mat nga may apply ni Gerson iti welfare ta sampay ng American citizen suna. Ken kastamatan ngay pang parangarami iti baiten manong namin. Impa rangarang mi baitan iti schedule nga 24/7 nga maaywanan ni suna. Nasana ka dumaw ti tulong iti gobyerno. Sagot manen ni Apo tinaiturong nga may isa karagidi ka anak nga nangijaya nga aywanan na ni Gerson. Saan nga libre manong? No kasano nga imbaklay ko nga selduan kasladyak mamati nga kabaila. Ngam kas may sa nga ina inkarigata. Inted ko ti amin na kabaila tapno mabiyag ko ni Gerson. Nagtulid pa hidi kiti tawen manong nemi idi ta mabalinen nga American citizen ni Gerson. Indian istukon nga impagna ti American citizenship na. Isumit din nga mabalingkon ti agritiro karigiti trabaho manong. Naipamayasakon din ang asikaso ken kuana. Impagnak ti guardianship na. Nagbalinak nga legal guardian na. Standby guardian ti kabsat na amaysa. No adama mapaspasama kanya kuno umununak amatay agtultuloy tinasya at nga panakaaywan na. Naman pa'y narikot, tinagdaldalanan na nagdaldalanan. Awang pulos ti babawik manong. Sangkong intulok dagiti rigat,
tinakatubngar nga alaik ni Gerson dito sidong ko. Jak pulos intalo. Jak pulos intulok nga jak maala isuna. Ang sakripisyo ti amin ti arig na. Ti panagayat ken pamati ken Apo Dios aman nakabalin amin tinang tulong kanyak tapno mailusot ko ni Gerson iti immigration process. Ato ti aksalsarudsot kanyak no kasano tinamayat. Taamuda nga narigat ti mangala iti disabled child nga umay dito States. Tilaing amok isungbat kat determinasyon kan sakripisyo ti baysang ina kang runaan ti panang dawat iti tulong kini Apo Diyos. Day tama nung nemi tinsungbat ko no kasano nga naalak nga adad to yung ni Gerson iti sidong ko tilukudan ti kasasaan na. Iti pa nakaala ni Gerson ti American citizenship na ado ti nalukatan a benepisyo para kenkwana. Ti kasasaad ni Gerson agtinag iti kategorya nga American with Disabilities. Mabalimpayan nga mangala ti caregiver na. Agpayso manong nami nga nagbalin nga anghel ni Gerson iti biyag ko. Ado nga banag ti naisuro na kanya. Nang naruna ti panagayat karigdita tao nga mayanak nga nakarasan iti kasasaad na iti biyag. Manong nimi narigat nga aywanan ti addaan ti kasasaad na akas laki ni Gerson ngem patsek amin. Kat nalakang aramidan no, aramidan tayo. Gapo iti panagayat. Gapo iti sakripisyo. Naragsak ni Gerson no mampayawan lawag dagiti matana. Saan nga makapagna, ken saan nga makapagbalikas iti anyaman nga sao. Kontento latan nga agdengdengag iti musika iti iPad na nga sagot mi ken kuana. Makangeg ta mahiling agdengeg kadig iti music. Ken kastamet ti panagayat na iti maysa nga ay ayam nga agkiring-kiring no kasta nga pulpuligusan na. Imagine manong nemi mapneken ni Gerson taddaken kuana. Agdengeg kadig iti music. Agdengeg ti kiring-kiring nga may pulpuligos iti ayan na. Umanahin ti apakaraksakan na. Inaldaw manong naming ipalagip na ti ayat. Ayat na saan nga maghatang iti kwarta. Nagtuloy mat manong naming ti social security benefit ni Gerson na ipagnakbayan as siyak ken ni tagdamang asawak ti caregivers na. Sagot man ni Apo iti panangted na iti kataktakonay ko nga mangtaripato kini Gerson. Wen manong nemi pudno asagot tinamarswa kada kami ni Gerson. Anda pa'y sasagana nga relief caregiver. Ano kasta nga buwasyon kami nga agasawa, manong nemi. At dala tamat pangbantay sa balikan kuan. Manong nemi agpatinggak langan iti dito nga sanga ti pakasalitaan ni Gerson, a very special child. May sanga parso nga sakot ni Apo Diyos nga marso kada kami. Sabi ko tanakaitadak man iti liwliwa ken pagsarmingan iti bihag kadig iti nagbuya ken nagdengeg. Aglalalo kadig iti naganak nga naparaburan iti anak akas ken ni Gerson. Taginayunan kuma ti Apo ti mangtarabay kadatay amin. Agyaman naklauna iti anus mo ng ibansa iti datoy kakabatasak ti bihag akas may sangina nga naglakam ken nang isayangkat iti sakripisyo ti may sangina. Toy nga nagyaman ka nagsurat. Dalila, iti Renton, Washington, USA. Nanginggan nyo nga papagayam, ti may isang pagkasalitaan, sakdan ti sakripisyo, ti may isang ina, nga nangikaligagom ti kas ni Gerson,
nga nangipan iti lugar nga insagot ni Apo Diyos nga pagyananda. Nga kunana, nga insagot ni Apo Diyos kadakwada ni Gerson tamaysa nga anghel iti daga. Nga saan na pulos nga agbasol. Kontento, iti panagdangag ng ti musika, ken ti kiring-kiring, nga naging benepisyo, nga naited ti Amerika para kang kuwana. Siyempre, dahil iti caregivers na, nga naganak kang kuwana, iti agsagrap. Thank you kay manang dalila, iting ka pa ng iburay, iti pagkasalitaan, ket agyamanakbat ka na kiti nagbuyan.